Hello, minha boa gente, bem-vindos a nos live, onde nos ta ben splika un kuzinha di Maki Sushi The Artist Way, Cabo Verde. Yeah, oji nu ta ben splika manera ki sushi The Artist Way Cabo Verde. Nos é nos comunidade, né? Manera ki tudu kumesa. Uhum. Então, pode falar? Yeah. E, começar tem uns meses, né? No The Artist Way e então foi a maneira que me estava a levar a minha vida, que é de uma maneira tipo expressar a minha arte. Então foi a Simone maneira de expressar-se a arte e maneira não estava a inspirar companheiro e dar a companheiro. E aquele suporte, né? Que é para continuar. Hello, Ana Darling, bem-vinda ao nosso live. Vamos te explicar umzinha maneira que The Artist Way surgiu, maneira que nasceu. Então, mal que estás a dizer, fui daquele do é aquele estilo, aquela maneira de ser, aquele way de ser um artista, né? Então, é lá que surgiu, comecei a te inspirar, é, que é The Artist Way, né? E também tive umas duas coisas que acontecer nesse desenvolvimento desse filosofia, estilo de vida ou ideia que no, hoje no, é uma comunidade, né? Não queremos ser uma comunidade de artistas que é para interagir com companheiro, colaboração, para partilha de arte, qualquer que seja, basta ter aquela paixão e aquele way de subir na arte, de ser artista é bem-vindo. Então, não criar esse canal era The Artist Way, me estava a fazer documentação de uma escola de arte, estava a acontecer ali na praia. E Simone? Uhum. Sabe, como estudante, como residente naquela residência artística, a eles a fazer a documentação. E foi lá que também aquela ideia, uma que tá ganha mais corpo. Também vale a pena mencionar, mas The Artist Way, que é o nome ali, que foi nós que inventa, nós que dá nome, mas é também de um livro que eu gosta bastante, que chama The Artist Way, que é um livro de Julia Cameron, que é um livro que tem seus exercícios para ajudar com a vida artística, para ativar a criatividade. Então, aquele livro tem exercícios que eu tenho que fazer diariamente. Então, foi de lá que surge também aquele nome, The Artist Way. Para não só aquele livro está inspirado, mas nós também não queremos viver aquele caminho de artista diariamente. Yeah. Então, quando eu estava na Cico Art School, que é a residência da Escola de Arte, que acontecia ali na praia, que Poetics of Place, né? Yeah, The Poetics of Place. The Poetics of Place foi amazing, para mim, de documentar, foi uma experiência enorme para minha, tanto minha evolução profissional, mas criativa, foi muito enriquecedor. Conheci um bocado de artistas da África, só pessoas amazing, que Simone pode até dizer umzinho dele. Acho que assim começa, nunca estou saindo ali. Yeah. Yeah, pessoas, bu ta bai lá na Sico Art School, página, bu ta djobe kada artista espetacular. Um mais amazing que aquele outro. Foi uma honra enorme ser presente e foi selecionado e yeah. E eles mesmo tipo dão mais força, mais power para poder seguir esse caminho de artista. Yeah. Então, nós também não queremos transmitir o que nós fazemos, mas não saber que não já tem espaço, mas também não saber que todo artista também tem esse espaço de voz que é para ser arte. E toda gente tem um arte dentro dele que quer expressar e precisa ser arte, aquele way, né? Yeah. E como eu estava há um mês de não casar, né? Que eu já tinha pedido Simone em casamento. Mas dizer, num way bem criativo, né? Bem, bem artista. Naquela te dá outra história. Então, não senti a necessidade de criar um canal no YouTube. Então, não, que era para fazer transmissão do nosso casamento, que é para mais, nós amigos de a podia olhar nos casamentos, estava so excited tudo, que era para olhar, mas está a Nós familiares no estrangeiro também. Nós quatro famílias não tinha lá para diáspora, né? Que tudo que é variante tem uma família na diáspora. Então, fui bate bate bem. E no começo a canal, né? No YouTube e na TikTok. Exato, e também não queria nós ideia para casamento era fazer bom casamento o máximo possível local. Tipo, nós roupas de casamento foi Gislaine Alves que faz. House of Onyx. Exato. Nos sapatos foi na Filha de Socorrinho que não faz. E maquiagem Sam's Semedo. Fotografias de Dope Studio. Torquatro. E a barbeiro, aquele barbeiro que sempre estou bem nele. Mesmo o buquê. Eddie Barber. Exato, mesmo o buquê de casamento foi Mickey Fuzzy, com flores que tá assim na rua, que fica, modéstia à parte, super bonito. E aqui eu também fui nesse balanço de Samacarol, né? Exato, então nós senti também necessidade de documentar aquele processo lá, que não tem que depois, Mas depois que ele. Tem um filme que é feito por, mas é cineasta, né? Não tá não tem vários tipos de artes na Cabo Verde, né? Sim, exato. Então não queria fazer bom The Artist Way Wedding, para ser bom um casamento low budget, local e que tem que incorporar então, tudo o máximo possível. Yeah, então foi também aquilo que aconteceu. E, ou seja, The Artist Way é, acho que uma filosofia é um casamento de arte, né? De amor e paixão por cultura, por nossa cultura de nossa terra. Exato. Então, this is the artist way. E então, nosso objetivo é que lá é transmitir-nos arte, apoiar, acompanhar todo artista e que e querer e partilhar essa arte. E, por favor, juntar a nós. Não saber que arte na Cabo Verde não tem que juntar que é para conseguir levar muito mais além. Se não querer avança, é que competição, cooperação. Cabo Verde é pequenote, para a maioria ele é pequenote e tem espaço suficiente para não cooperar. Ah, também tive que conhecer também Misé, acessórios. Ai, ai! Misé, E brinco. Exato. Você vai botar não sei coisa lá de que para Para o Prémio Nacional de Publicidade, exato. Bom, no Cabo Verde não é publicidade de boa assim, igual aquilo lá. Yeah. Sim. É verdade. É verdade. Eu tenho que apoiar a companhia. Exato. E tanbê nu krê fla-s ma nu ta ba ten The Artist Way Initiative Festival, ki ta ben ser já prósimu semana, ki dja ten meses en preparason ki ta tra-nu sonu i da-nu dor di kabésa, ma é un trabadju ku txeu amor. I já na prósimu live, ki ta ben ser manhan, 7 óra, nu ta ben fala ku ko-fundadora di TAWI, di The Artist Way Initiative, diretamenti di Holanda, Miss Naomi King. Nton, nhos fika ligadu pamodi ta ben ser muitu bon. Yeah. Manhan nu ta ben splika tipu kel prugrama ki nu ta ben ten duranti kes dia ki artista ti ta ben, ke ki es ta faze, manera ki es ta faze, purke nu ta faze kel-la. I más Mas ken ki é más bon ki pa falá del é ken ki é ki na produson i ki surji kes ideia ki foi di Naomi King ma ma Simone. Nton manhã no ta ten un live entri The Artist Way CV ma The Artist Way Initiative onde ke no ta falá muzinha Simone i Naomi King ta falá manera ki surji. E N lembra si bo bo konxe e Naomi ki un vez ki el bai visita a Cabo Verde, né? Ya, ma acho ki manhã nu pode fala más di kel-la. Ah, ah, já nu da logo spoilers, nton nu sabe. E, ma, mas são spoilers. E, é só fala muzinha de, do que que é Taui. Taui é um festival de arte urbana. E tem 16 artistas. Exato. Manhã nu ta fla ki ki artista i manera ki surji ideia i kualker prugrama ki bai ten. Exato. E, Então, eu obrigada tudo quem que percebi e obrigado tudo quem que foi aí check aquele like, que dar-nos aquele suporte e partilhar. E depois já eu entrar lá na bio, tem um Linktree que tudo quis é quis rede social, tudo quis rede social de Artist Way, de CV, e subscrever, partilhar, e recomendar para um amigo. Se for conhecer um artista, dizer vá para a Artist Way que é CV e estamos juntos. Cabo Verde, arriba lá. Yay. Peace and love. Tchau.